Aalisagaqarpa? Ingasak immaqa ulimut immaqa allariarmat. Uumasoqanngilaq. Takkama aamma nersaarmat. Isumaqarlunga eqqissisimariartortaramik aamma. Qanormaa ateqarpit? Lars. Lars. Larsi Kaasappa. Aalisagaqarpa? Uanga maanga tassa eqqissisariartortaramik ulapissimagaangama sumi tamaani. Illumi maani sulisartutit? Troldersimi. Trolders. Nå, taanna orsiisarfikasoq ilaa? Aap. Tusaaviuk? Soorlu pisaqarusuttut. Takussavat? Takussavat? Taava imaattoriasaartarput. Anakasiat aniagaangamik taava aggeriasaartarput, taava taama salloqittartarpaat aalisakkat. Taava pisaqaruloortarpoq. Pisaqarpunga Larsi. Larsi! Pisarisimassuarma aamma pisaqarpoq. Larsi! Ki Larsi! Qaniliussaagut! Uanga sunerpunga maani sukkamaakkanna. Sapaatiup neriartoqqutissaanga. Qaaqaqittorlu. Sunaana. Kakkaak qerningaarami sooruna. Lars. Kanajoq. Aajuna oqaasissaqarpasittorujussuugaluaq. Tigusinnaavigit? Suu.